เจ้าจริง Maka saudara, Tuhan sedang mencari orang-orang yang hidupnya dalam dengan ๆ Tuhan, นิ่งกับพระเจ้า berdiam bersama Tuhan. พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นพระเอกครับ Tuhan tidak ingin kita menjadi pemeran คน utama. ที่เป็นบุคคลที่เป็นพระเอกคือใครครับ Siapa yang menjadi pemeran utama? พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น Hanya Tuhan saja yang jadi เอเมนนะครับพี่น้อง Amin, พ saudara. ระเจ้าจะยิ่งใหญ่ขึ้น Tuhan akan semakin เราจะ dibesar-besarkan. เล็กลง Kita akan semakin kecil. เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้มีชื่อของเราครับพี่น้อง Tuhan tidak ingin nama kita besar. พระเจ้าต้องการให้ชื่อของพระองค์ประดับเนื้อเมืองนี้ Tuhan hanya ingin nama Tuhan yang dimuliakan atas Amen. negeri ini. Amin, saudara. ให้เราใช้เวลานี้กับพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับพี่น้อง Mari saya undang saudara kita sama-sama berdoa พี่ kepada น้องสำห Tuhan. รับคนที่สำหรับวันนี้ผมอาจจะคิดว่ามีบางคนในที่นี้ที่ท่านรู้สึกว่าตัวเองเล็กน้อยและตัวเองทำอะไรไม่ได้ Saudara, saya percaya hari ini ada di tengah kita merasa diri kita tidak ada apa-apanya. เราเป็นคนมีปัญหา Mungkin kita mengalami masalah. เราคิดไม่เป็น Kita adalah orang-orang yang tidak bisa เมื่อ berpikir เรา jernih. เห็นงานของพระเจ้าในโบสถ์ Ketika kita melihat perkara Tuhan di gereja, เมื่อเราได้ยินนิมิตที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรแห่งนี้ ketika kita mendengar visi Tuhan untuk gereja ini, แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสุดท้าย dan kita merasa kitalah orang yang paling terakhir, เราทำอะไรไม่ได้ kita tidak bisa berbuat ให้หัวหน้า apa-apa. เซลล์จัดการเอง Biar ketua FA yang mengaturnya, ให้ผู้ปกครองในโบสถ์จัดการ biar penatua yang mengaturnya, ให้ทีมศิษยาภิบาลจัดการเอง biar para gembala yang โอ้ไม่ต้อง mengaturnya. พูดถึงประเทศไทย Oh, tidak usah bicara bangsa Thailand, ไกลเกินไป terlalu jauh. ขนาดตัวเราเองเราช่วยตัวเองไม่รอดเลย Kita sendiri aja kita tidak bisa menolong diri kita ครอบครัว sendiri. เราก็มีปัญหา Keluarga kita mungkin mengalami การเรียน masalah. เราก็มีปัญหา Studi kita mungkin mengalami ธุรกิจ masalah. เราก็ยังไปไม่ได้ดี Usaha kita mungkin belum terlalu เราไม่มี baik. เราไม่มีทางที่จะรับใช้พระเจ้า Tidak mungkin bagi kita untuk melayani Tuhan. อย่างเดียวที่เรามีคือใจ Satu hal yang kita miliki แต่ adalah จะทำอะไร hati. ได้เกี่ยวกับใจนี้ Lalu apa yang kita lakukan dengan hati พี่น้อง kita? พระเจ้าพูดกับคนเช่นนี้บอกว่า Saudara, Tuhan berbicara kepada orang-orang ini. นั่นคือทาซัสของท่าน Hati, itulah Tarsusmu. พระเจ้าให้ท่านติด Tuhan สนิทอยู่กับพระองค์ ingin engkau diam bersama Tuhan. พระเจ้าให้ท่านอดทน Tuhan ingin engkau พระเจ้า bersabar. ให้ท่านถ่อมใจ Tuhan ingin engkau merendahkan พ hati. ระเจ้าให้ท่านรอคอย Tuhan ingin engkau menantikan และ dia. เมื่อถึงเวลา Dan ketika saatnya, พระเจ้าจะนำท่านออกจากทาซัส Tuhan akan membawa engkau keluar dari Tarsus. และพระเจ้าจะใช้ท่านสร้างการฟื้นฟูในประเทศไทย Dan Tuhan akan memakai engkau untuk pemulihan bangsa Thailand. มีกี่คนในที่นี้ท่านรู้สึกว่าท่านกำลังอยู่ในทาซัสอยู่ลุกขึ้นยืน Siapa di sini yang merasa bahwa saudara sedang berada di Tarsus, silakan ทำ berdiri. ให้ผมใจฐานเผื่อคนเช่น Saya นี้ akan doakan saudara. มีไหมครับยืนลุกขึ้นยืนในชีวิต Silakan berdiri saudara yang merasa dirinya sedang berada di Tarsus. ฮาเลลูยามีไหมครับพี่น้องถ้าท่านเป็นคนเช่นนั้นลุกขึ้นยืนอยู่กับที่ Silakan berdiri di tempat saja. ท่านมีความรู้สึกว่าท่านไม่มีอะไรเลย Saudara merasa diri saudara tidak ada apa-apa. แต่ท่านรู้สึกว่าวันนี้ที่พระเจ้าที่ผมเทศนาไปเนี่ยพระเจ้ากำลังพูดกับท่าน Tetapi kalau saudara sedang percaya, sedang merasa bahwa khotbah hari ini itu Tuhan berbicara kepada diri saudara. ท่านหนีมานานแล้ว Saudara sudah lama berlari. ท่านอาจจะเป็นแบบเปาโล Saudara mungkin seperti Paulus, คิดว่าตัวเองนั้นมีความสำคัญ merasa diri saudara penting. แต่ในที่สุดท่านค้นพบว่าท่านไม่มีอะไรเลย Tetapi akhirnya saudara temukan sebenarnya saudara tidak ada นิมิต apa-apa. ที่พระเจ้าให้กับท่านตอนเริ่มต้นนั้น Visi yang Tuhan berikan kepada saudara pada awal มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ itu sepertinya mustahil untuk แต่ terjadi. พระเจ้ากำลังบอกท่านว่าท่านกำลังอยู่ในทาซัสนะครับ Tetapi Tuhan sedang berkata kepada saudara bahwa saudara sedang ada di พระเจ้ากำ Tarsus. ลังเตรียมท่านอยู่ Tuhan sedang mempersiapkan diri จะ saudara. มีใครไหมครับท่านยืนลุกขึ้นยืน Ada lagi saudara silakan berdiri. ใช่ไหมมีไหมครับพี่น้องครับ Ada lagi saudara ท่านลุกขึ้นยืน silakan berdiri di พระ tempat. เจ้ากำลังสอนให้ท่านถ่อมใจ Tuhan sedang mengajar saudara untuk merendahkan บาง diri. คนผ่านการถ่อมใจไปแล้ว Mungkin ada yang sudah lewati proses perendahan พระ diri. เจ้ากำลังสอนให้ท่านลึกกับพระองค์ Tuhan sedang mengajar saudara untuk intim bersama พระเจ้า Tuhan. จะใช้มือของท่าน Tuhan akan memakai tangan saudara. พระเจ้าจะใช้ปากของท่าน Tuhan akan memakai mulut saudara. และพระเจ้าจะใส่เข้าไปในความสามารถที่พระเจ้าให้กับท่าน Dan Tuhan akan memberikan kemampuan Tuhan kepada saudara. ไม่ใช่ท่านเองแต่เป็นพระเจ้า Bukan saudara sendiri tetapi Tuhan. ท่านเป็นเพียงแต่ท่อเท่านั้น Saudara hanya seperti saluran. ท่านเป็นเพียงแต่อุปกรณ์เท่านั้น Saudara hanya alat. พระเจ้าจะทำเอง Tuhan yang พระเจ้าจะ berperkara. ทำเองพี่น้องครับ Tuhan yang berperkara. ไม่ใช่ท่านแต่พระเจ้า Bukan saudara tetapi Tuhan. พระเจ้าจะนำท่านให้เป็นคนที่ลึกกับพ
พระองค์พี่น้อง Tuhan yang akan membawa saudara untuk intim dengan Dia. พระเจ้ามีการฟื้นฟูที่เตรียมไว้ในประเทศไทย Tuhan sudah mempersiapkan pemulihan untuk Thailand. พระเจ้ากำลังตามหาบางคนที่จะลึกกับพระองค์ Tuhan sedang mencari orang-orang yang untuk intim dengan Dia. คนที่เคยมีความสามารถ Orang-orang yang pernah memiliki kemampuan และค้นพบว่าความสามารถนั้นใช้ไม่ได้แล้ว dan dia temukan kemampuannya itu tidak ada apa-apanya lagi. แต่เป็นความสามารถของพระเจ้า Tetapi kemampuan Tuhanlah. ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ Berapapun umur ไม่ว่า saudara, ท่านจะเป็นผู้อาวุโสหรือเป็นเด็ก saudara adalah anak kecil atau orang tua, พระเจ้าจะใช้ท่านครับ Tuhan akan pakai saudara. มีไหมครับพี่น้องครับ Ada lagi saudara? ถ้ามีขอลุกขึ้นยืนครับผม Kalau ได้ ada ครับ silakan berdiri, saya akan doakan saudara. พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ Tuhan yang maha besar. ข้าพระองค์รู้ว่าคนเหล่านี้ที่ลุกขึ้นยืนและเข้ามาประชุมในวันนี้ไม่ใช่ได้เห็นบังเอิญ Aku tahu anak-anakmu yang sedang berdiri yang datang pada pagi hari ini bukan karena ถ้า kebetulan. พระองค์พระองค์กำลังเตรียมเข้าสถานการณ์ฟื้นฟูในประเทศไทย Karena engkau sedang mempersiapkan diri anak-anakmu ini ya Tuhan untuk pemulihan bangsa Thailand. ขอพระองค์ทรงเมตตา Tuhan kiranya engkau berikan kasih เท karunia. สันติสุขของพระองค์ลงมายังเขา Berikan damai sejahtera-Mu kepada mereka. ให้เขามั่นใจในพระองค์ Supaya mereka yakin akan engkau. ไม่ใช่มั่นใจในตัวเองพระเจ้า Tidak yakin akan dirinya ให้ sendiri. เขามั่นใจในพระองค์ Tetapi yakin akan engkau. ขอพระองค์ทรงให้หมายสำคัญและอันการอัศจรรย์เกิดขึ้นในจิตวิญญาณและความคิดของเขา Tuhan biarlah perkara ajaib dan mujizat itu terjadi dalam hidup, dalam jiwa, dalam rohnya. ให้เขามั่นใจว่าพระเจ้าเรียกเขา Supaya mereka yakin bahwa Tuhan sedang memanggil เหมือนกับที่เปาโลได้ไปยังสวรรค์ชั้นที่ seperti Saulus yang sudah naik ke alam surga. 3ขอพระเจ้าทรงให้เขามั่นใจในพระองค์ด้วยเถิด Tuhan, biarlah Engkau berikan keyakinan kepada สัม anak-anakmu. ผัสเขาด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ Sentuh hatinya dengan kuasa-Mu ya Tuhan. พระบิดาของข้า Ya Bapa di เมื่อ surga. เขานอนลง Ketika mereka sedang เขาจะฝัน tidur, เห็นพระองค์ mereka akan melihat เขา Engkau. จะได้รับนิมิตที่มาจากพระเจ้า Mereka akan menerima visi dari Engkau. เมื่อเขาอธิษฐานบางมือ Ketika aku berdoa angkat tangan. คนป่วยจะหาย Ketika mereka berdoa menumpangkan tangan, orang sakit akan คน disembuhkan. ตายจะฟื้น Orang mati akan bangkit. ข้าแต่พระเจ้า Ya Tuhan, เมื่อเขาสอนพระคัมภีร์ ketika mereka memperkatakan firman, พระคัมภีร์ของพระองค์นั้น firman-Mu ya Tuhan, จะแทงเข้าไปในจิตวิญญาณ akan menusuk sampai ke hati ตลอดจนข้อกระดูกไขในกระดูก dan menusuk sampai ke tulang-tulang sendi แล้วทำให้เราคนได้รับการฟื้นฟูเกิดขึ้น dan akan membawa pemulihan kepada orang yang และ mendengarkan เขาจะอัศจรรย์ใจว่าทำไมพระเจ้าจึงยิ่งใหญ่เช่นนี้ dan mereka akan bertanya-tanya kenapa Tuhan itu besar แล้วคนนั้นจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้า dan orang yang mendengarkan firman-Mu akan memuliakan Engkau. สถิตอยู่ทุกคนในที่นี้ด้วยเถิด Tuhan hadirlah bersama ให้ kami เขาลึกกับพระองค์ด้วยเถิด biar kami dalam dengan ให้ Engkau. เขามีประสบการณ์คุยกับพระองค์ทุก Biar วัน anak-anakmu ada pengalaman bertemu muka dengan dengan สัม Engkau. พันธ์กับพระองค์ตลอดไป Bersama-sama dengan Engkau sentuh hati mereka ขอบ selalu. คุณพระองค์ Kami bersyukur ขอ ya คำอ Tuhan. ธิษฐานนี้เป็นจริงสำหรับเขาทุกคน Biarlah doa ini terjadi dalam hidup mereka. ในพระนามของพระเยซูคริส Di ต์ dalam nama Tuhan Yesus. เอเมน Amin. ถ้าตบมือสรรเสริญพระเจ้า Mari kita เอเมน